Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala Muhammadan rahmatan lil alamin, basyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-kafilul yatim lahu aw li ghairihi, ana wa huwa kahazaini fil jannah." Sadaqallahul aliyul azim, wa sadaqa rasulul habibul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Setelah tapuja Allah dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin, yang mana Allah bak malam yang sangat mulia nyoe neupeusapat geutanyoe siat bak teumpat yang sangat mulia nyoe. Pertama sekali, dalam rangka taikuti bersama tarayakan Maulid dan tairing dengan santunan para yatim, serta sedikit mau'izah 15 atau 20 menit bila watée mengizinkan. Mudah-mudahan duek geutanyoe walau sesaat ureuëng chik, walau hanya siat, beujeuet keu saboh hal lewat mau'izah atau renungan. Kiranya kita hadir pada tempat kebaikan atau hadir di majelis ilmu. Kelebihan demi kelebihan yang neujanjikan oleh Rasulullah akan geutanyoe nikmati dalam waktu dekat di saat geutanyoe tatinggalkan alam dunia nyoe. Man hadara majlisa ta'lim, in asya asya sa'ida, wa in mata mata syahid. Meunyoe umat lôn lam donya dimeuduek-duek, dipeugah-peugah masalah agama, masalah iman, masalah akidah. In asya asya sa'ida, meunyoe umat lôn udeb bahagia. Wa in mata mata syahid, meunyoe umat lôn maté meurumpok pahala syahid. Arti kebahagiaan di dunia bukanlah persoalan kekayaan. Arti kebahagiaan di dunia bukanlah arti di saat menikmati betapa indahnya kemewahan dalam kehidupan dunia. Tapi pada hakikatnya kebahagiaan di dunia, kata Rasulullah, sisa-sisa udeb nyang na bak tanyoe, roh tapakai untuk yang namanya ibadah. Sisa-sisa udeb nyang na bak geutanyoe bacut sapo treuk, selalu di dalam kehidupan hanya mengharap ridha daripada Allah. Memang kebahagiaan itu, di saat hadirnya kebahagiaan, tidak mesti orang harus memiliki yang namanya kekayaan. Karena kekayaan itu tidak selamanya menjanjikan orang bahagia. Wa in mata mata syahid, meunyoe umat lôn maté meurumpok pahala syahid, artinya menjadi penghuni syurga untuk selamanya. Itulah hakikat kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Rahmat dan keuampunan tameudoa bak Allah beuneupeutroh keu panghulée Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana Baginda Rasul nyang selalu senantiasa baik dalam kehidupan alam dunia, bahkan singoh di uroe akhirat. Ucapan demi ucapan, sikap tingkah laku Rasulullah, semua itu membuktikan cinta terhadap geutanyoe umat. Bahkan dalam satu riwayat, mula-mula Rasulullah dilahirkan ke dunia, ucapan yang pertama di bibir Rasulullah adalah, "Ummati, ummati. Umatku, umatku." Kalimat yang kedua yang terucap di bibir Rasulullah, "An-nisa, an-nisa." Ureuëng inong, ureuëng inong. Kalimat yang ketiga, "As-salah, as-salah." Sembahyang, sembahyang. Lhée boh kalimat nyan nyang terucap di bibir Rasulullah di dalam kehidupan sering neuucapkan. Yang menjadi masalah bagi tanyoe ureuëng chik, satu di antara tiga, Rasulullah sering mengucapkan, "Ummati, ummati, umatku, umatku." Lhée boh kalimat nyan nyang teubiet dari babah Rasulullah yang mengandung berjuta makna. Kenapa Rasulullah memanggil kita umat? Kenapa Rasulullah memanggil yang namanya wanita atau perempuan? Kenapa Rasulullah hanya mengutarakan ataupun mengucapkan dengan as-salah, as-salah? Bukti jih, lhée boh kalimat nyan ureuëng chik. Seandainya geutanyoe ingin tapaparkan takupas, beutôi-beutôi di dalam tiga kalimat nyan mengandung berjuta makna. Alhamdulillah, pertama sekali takzim ulôn tuan, ayahanda rohani geutanyoe bersama selaku pimpinan tempat yang mulia nyoe serta keluarga, takzim ulôn tuan, gurée-gurée banmandum, abi, abati, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, takzim kepada Bapak Keuchik, Teungku Imum, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, takzim kepada seluruh para hadirin, kaum mak, kaum ayah, jamaah ilmu yang dirahmati Allah. Yang sangat-sangat kamoe sayangi, aneuk-aneuk kamoe yang dari yatim, alhamdulillah, malam yang sangat mulia nyoe tanyoe berkumpul ureuëng chik dengan aneuk-aneuk Rasulullah. Tanyoe berkumpul di tempat kebaikan dengan aneuk-aneuk yang neucintai oleh Rasulullah. Seiring dengan tarayakan Maulid, taingat-ingat kembali perjuangan Rasulullah, teuingat-ingat kembali peue nyang neucinta lé Rasulullah dan peue nyang Rasulullah ajak terhadap geutanyoe umat. Salah satunya sering Rasulullah mengajak geutanyoe umat adalah untuk saling sayang terhadap para yatim. Pertama sekali, karena Rasulullah leubeh awai neurasa yatim sebelum dilahirkan ke dunia lewat seorang ibu yang namanya Aminah. Mudah-mudahan ureuëng chik banmandum Rasulullah malam ini menyaksikan kita. Arwah Rasulullah neukalon tanyoe malam nyoe, umat Nabi Muhammad nyang na di Tambuk, nyang peunoh deungon rasa antusias lewat peujuangan gurée-gurée geutanyoe nyang na sidroe dua. Lôn tuan seundiri ureuëng chik meurasa teuharu di saat ureuëng nyoe geujak bak ulôn tuan. Seubeuna jih lôn kon sidroe peundakwah. Tapi karena memang neupeugah-neupeugét acara santunan, lôn tuan meurasa teupanggil ureuëng chik. Malam baroe, malam Jumat, santunan di Teupin Raya. Malam nyoe, alhamdulillah, santunan bak teumpat tanyoe. Dan malam singoh, insya Allah, santunan di Kreueng Geukueh. Mungkin dalam padum-padum thon terakhir nyoe tanyoe dapat teubaca. Peue santunan nyan memang peue saat nyoe barô na? Kon. Santunan nyan adak jameun ka na. Cuman meunyoe jameun kadang geupeubuet lé ureuëng chik geutanyoe di saat menghadapi, di saat menjelang uroe-uroe gantoe ataupun uroe raya. 27 puasa, buka puasa bersama. Lheueh buka puasa, aneuk yatim teungoh jiduek jok seudeukah seadanya, selesai masalah untuk menghadapi lebaran. Tapi padum-padum thon terakhir nyoe, berkat perjuangan gurée-gurée tanyoe, berkat perjuangan, Allahummaghfir lahu, ayah di Jeunieb. Berkat perjuangan Abiya Rohul Mudi. Alhamdulillah, santunan para yatim uroe nyoe ureuëng chik, jangankan di Aceh, bahkan di luwa Aceh peugét santunan. Mereka menyaksikan lewat media, ureuëng nyan geukalon lewat media, sehingga merasa terpanggil dan alhamdulillah, syiar nyoe santunan para yatim nyoe. Padum-padum thon nyang ka u likot pernah peugét di Malaysia ngon ayah, Allahummaghfir lahu. Pernah peugét di Jakarta dan pernah peugét di Medan. Meunyoe di Aceh, sebahagian besar tempat, bahkan kadang lam sithon kon lé sigoe dua goe, kadang-kadang trok limong goe. Dan alhamdulillah, ureuëng chik, lawét nyoe ka na santunan bahkan bak rumoh-rumoh secara pribadi bagi ureuëng-ureuëng nyang na kemudahan ka geupeugét santunan. Maka tanyoe payah takheun, alhamdulillah. Deungon beureukat aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang neucinta lé Rasulullah, tapeugét santunan walau hanya seukeudar keumampuan geutanyoe ureuëng chik. Tameulakée bak Allah, tanyoe leupas kiranya neubri keuringanan lé Allah keu geutanyoe. Lewat keureuja keuras geutanyoe mandum bahu-membahu di antara seusama geutanyoe teurujut acara nyoe, mudah-mudahan aneuëk nyoe meunjadi rahmat keu geutanyoe banmandum dan bék meunjadi peusoalan di saat kita beurada di awal siratal mustaqim di suatu saat nanti. Peujeuet meunan, wahai para peumimpin, wahai para aghnia, wahai hamba-hamba Allah yang engkau punya kekuatan, jabatan, dan peranan di dalam kehidupan dunia. Para yatim-yatim nyoe tanggong jaweueb tanyoe ureuëng chik. Seandainya seulama geutanyoe dalam kepemimpinan, seandainya geutanyoe seulama neutitip lé Allah keumampuan, hanya kita diam seribu bahasa, hana tatilek terhadap aneuëk-aneuëk nyoe mereka hidup seadanya, yakinlah, di saat kita selesai di atas siratal mustaqim, di saat kita selesai persoalan dalam alam mahsyar, ingin kita menuju kepada siratal mustaqim, akan berurusan dengan mereka-mereka yang yatim saat ini dalam kehidupan dunia. Mereka menuntut keadilan pada kita pemimpin, mereka menuntut keadilan pada kita selaku para aghnia, dan mereka menuntut keadilan pada kita yang punya wewenang atau kekuasaan. Maka alhamdulillah ureuëng chik mandum. Pakon keu jeuet tapeugah meunan? Sabab meunoe, na bahasa-bahasa lawét nyoe, keu lam thon nyoe padub dua thon nyang ka u likot. Keupeue tapeugét santunan seumeuntara uroe nyoe aneuëk-aneuëk yatim jai that-that santunan nyang trok bak ureuëng laén. Santunan dari berbagai macam daerah, santunan reutat sumber-sumber untuk peugét santunan aneuëk yatim, bak sikula na, bak dayah kadang na, atau sebagainya. Nyan yakinlah, wahai ureuëng chik banmandum, nyan mandum-mandum bahasa nyan untuk meurasa pudar geutanyoe terhadap aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang neucintai oleh Rasulullah. Yakin, malam nyoe, almarhum, almarhumah nyang ka geutinggalkan alam dunia, mereka sama sekali tiada menginginkan harus geutinggalkan beulayan kasih sayang aneuëk nyang mantong ubit-ubit. Ureuëng nyan ureuëng chik hana rela geucit geukeubah aneuëk, saban lagée geutanyoe siuroe nyoe, meunyoe ditanyong lé ureuëng putra ureuëng chik nyang paleng brat neutinggai meunyoe droeneuh woe bak Allah. Leubeh-leubeh meunyoe tatanyong bak ureuëng inong, seandainya ureuëng inong nyan jujur geujaweueb, "Lôn paleng brat lôn tinggai seandainya lôn woe bak Allah di saat lôn keubah aneuëk nyang mantong ubit-ubit." Di saat lôn, lôn teubiet, dipeuteubiet lé ureuëng laén dari rumoh, dipeuteubiet ngon bahô gob. Aneuëk lôn iduek bak keuieng adoe lôn, aneuëk lôn bak keuieng kak lôn, aneuëk lôn bak keuieng syedara lôn, ateueh bahô ureuëng laén teungoh iba keudeh u kubu. Itanyong lé aneuëk, "Mak lôn ho geujak?" Ijaweueb lé adék lôn nyang na aneuëk lôn bak keuieng jih, "Mak ka geujak beuet aneuëk siat, mak geujak sikula." Bahasa ucapan, peristiwa ataupun hal yang dirasakan lé aneuëk-aneuëk yatim, sebenar jih mereka bukan menerima hari ini mereka harus yatim. Tapi aneuëk nyoe mantong ubit-ubit ureuëng. Mereka tidak sempat untuk mengucapkan. Awaknyan hana sempat banyak berbicara, tapi beutaakui dan tayakini segala sesuatu kesedihan yang mereka rasakan sama sekali untuk aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe mudah-mudahan gohlom pernah dirasakan. Na bahasa aneuëk tanyoe nyang jeuet diucapkan, tapi aneuëk nyoe untuk selamanya tak bisa diucapkan. Pertama. Yang kedua, bahasa uroe nyoe nyang lagée nyan aneuëk yatim leubeh seunang ketimbang deungon aneuëk-aneuëk ureuëng laén. Silapeh beutôi ureuëng chik ata nyan. Tapi meunyoe bék tatamong u dalam. Meunyoe tatamong u dalam, tapareksa, takalon setiap kebaikan ataupun yang terjadi di kalangan keluarga para yatim, nyoe akan lahé ureuëng chik bahwa kesedihan. Deuh ureuëng chik. Lôn pernah lôn jak ngon Abiya, lôn jak ngon Abati, sebahagian besar lôn jak deungon ayah, Allahummaghfir lahu. Deuh lah di saat geutanyoe ka tatamong, takalon peristiwa ataupun hal yang menimpa aneuëk yatim, beutôi-beutôi seudeh ureuëng chik. Kejadian di Bayu, nyoe lôn peugah meudua pat mantong. Kejadian di Bayu watée muwoe di Peureulak, geuseutôb lé ureuëng nyoe trok Bayu, tamong lah bak rumoh sidroe aneuëk yatim. 3 buleuen nyang ka u likot meuninggai ayah. Keubeutulan watée geutamong, watée kamoe tamong nyan teungoh dalam keuadaan meuninggai mak, barô 3 malam. Keujadian meuninggai mak watée geujak theun iseumbahyang suboh, malam ujeuen. Bubông tireh, rang pintoe ataupun koseng pintoe teubuat dari trieng, geupeugét dari trieng. Ilikot mi meutumpang ngon uram trieng lhée bak. Meunyoe memang tapinah uram trieng nyan, seucara adat rumoh nyan reubah. Meupeudab bak kamba diéh aneuëk meutuwah nyan ngon teupai. Dan bak dapu na gét na padub ôn. Jadi, watée rhot ie, keunong lah saklar mak geujak theun seumayang suboh, watée geuwoe u luwa geujak theun seumayang suboh, jaroe bulut bak geupeulon lampu inan mak kontak listrik. Geukeubah aneuëk ureuëng chik bibée ôk peuet boh. Masya Allah. Keubeutulan uroe nyan na ayah. Geuhôi lé ayah, seucara singkat mantong lôn peugah ureuëng chik, geuhôi lé ayah inan, geupeugah bak ayah siat. Geukheun bak aneuëk nyang mantong ubit-ubit, "Hai aneuëk, hana peue tagundah aneuëk di saat sidroe mak sidroe ayah geucok lé Allah. Kareuna le mak dan ayah-ayah laén nyang geugantoe lé Allah. Nyan nyang duek iyueb tenda nyan aneuëk, nyan ayah tanyoe mandum. Nyang duek bak traih nyan mak tanyoe aneuëk nyang ka geugantoe lé Allah. Sampaikan pada mereka, seandainya engkau ingin mempunyai hasrat untuk kesedihan yang geutanyoe miliki ingin taneuk bagi kepada ureuëng chik. Teumasok lôn hai aneuëk," kheun ayah. "Teumasok lôn hai aneuëk, ayah nyang geukeubah lé Allah geulantoe ayah nyang ka geuwoe bak Allah." Nyan keu saat nyan ayah neusuet seudeukah bacut-bacut sapo neujok keu aneuëk nyan, sehingga neujok nyang bak tuha neupeugah neuyue jok keu adék. Keujadian nyang laén mi nyang meunimpa seucara pribadi ulôn tuan. Pernah saboh saat 7.30 beungoh, lôn jak bak rumoh sidroe aneuëk yatim, lôn jak jok seudeukah wajéb. Trok keunan 7.30 mi lôn kalon aneuëk yatim nyang ka iduek bak pintoe luweue ka lheueh pakék luweue sikula SD kelas 1, bajée ka pakék tah kana peci. Aneuëk nyan teungoh iklik ureuëng chik. Lôn bi saleuem, geuseuôt saleuem lé mak. Lôn tanyong, "Pakon iklik sinyak?" Geujaweueb lé mak, Carông sidroe mak geusöm keuseudihan, geunampakkan keugeumbiraan. Carông sidroe mak geusöm gobnyan cukôp weueh geuh, tapi geupeuleumah gobnyan geumbira. Geukheun bak lôn, "Hai Teungku, jih sabe-sabe meunan. Asai ka lheueh lôn teumanoe, lôn peusôk bajée ka siap untuk jak sikula, cit ka imeuruneng iklik nyak bék payah jak sikula." Watée geujaweueb lé mak meunan, aneuëk nyan ureuëng chik meutamah raya iklik. Dikalon ateueh lôn aneuëk nyan deuraian air mata nyang hana sanggob dibendung. Dudoe lôn meurumpok ngon aneuëk nyan, lôn kheun deungon cara droe lôn, "Seungab aju neuk, seungab ju jak sikula aju lé, bék geudhôt lé ibu eunteuk, jak ju neuk sikula lé ka teulat." Ilôn lagée cara droe lôn, lôn pike beutôi lagée geupeugah lé mak. Lheueh nyan, lôn teupeue si aneuëk nyan han seungab, tanyoe peuseungab, bahkan meutamah rayeuk iklik. Lôn beudôh ureuëng chik lôn jak bak mak, lôn jok seudeukah. Beugitu lôn jok seudeukah, ureuëng chik jih mi geulakée idin bak lôn. "Teungku, Teungku, peuidin siat lôn jak bak kios." Rupanya ureuëng chik meutuwah mak jih geujak bak kios, gak tuka péng. Gak tuka péng. Lheueh geutuka péng, geubeudôh geuwoe. Geucok mi 2000 rupiah, geujok keu aneuëk nyang na ikeue lôn. Beugitu geujok péng 2000 rupiah, ureuëng chik aneuëk nyoe nyang bunoe iklik seungab, hana iklik lé. Ikalon ateueh lôn deungon deuraian air mata nyang ingin dibi jawaban lé aneuëk nyan, seolah-olah kôb jai neuk bi jawaban, seolah-olah ikheun lé aneuëk nyan, "Teungku, lôn klik bunoe Teungku kon han lôn tem jak sikula. Lôn klik bunoe Teungku kon lôn meuruneng nyak bék payah jak sikula, lagée geujaweueb lé mak, kon Teungku. Tapi lôn klik nyoe Teungku lôn lakée péng bak mak 2000, mak han geubi péng keu lôn." Aneuëk hana iteupeue ureuëng chik tanyoe hana péng. Aneuëk tanyoe hana iteupeue nyang ubit-ubit, ureuëng chik inong nyan hana pat geumita péng. Hanya deungon nafas nyang meuhela geugeusuk dada di saat aneuëk iklik. Kareuna meunyoe sidroe mak, meunyoe tateukeudi na péng uroe nyan meu 2000, jangankan lam lapék mari nyang ka geukeubah iyup bajée, lam tanoh geuphok, seandainya na, seorang ibu tidak rela membuat anaknya sedih. Han geutem. Tapi geubiarkan aneuëk nyan iklik karena beutôi-beutôi hana. Maka sehingga merasa terpanggil. Uroe nyoe menjadi persoalan dalam kehidupan. Itulah kebaikan yang geutanyoe lakukan bak malam yang sangat mulia nyoe. Payah takheun ureuëng chik alhamdulillah. Bahkan lawét nyoe ureuëng chik meunyoe daerah idéh meunyoe bak lôn, meuseu Maulud, nyan hana trok jamé, hana pajoh khanduri lé. Maulud meulasah nyan. Ubena trok jamé nyang trok padub boh gampông dong jilée lampôh meulasah peugét santunan keu aneuëk gampông nyan gét 10, 12. Meurata-rata aneuëk miet tujoh, lapan, 11 uroe nyan. Tapi na saboh gampông ureuëng chik 23 droe aneuëk yatim lam gampông nyan. Ubit-ubit geukeubah lé Allah. Dan alhamdulillah, aneuëk yatim nyan uroe nyoe ka seupakat kompak aneuëk-aneuëk muda dan peurangkat-peurangkat gampông. Meunyoe tateukeudi menjelang uroe raya, tateukeudi geukheun lé mak, ijeuet geukheun, "Hai aneuëk, ka saba ilée siat aneuëk, bah geupeugét santunan di meulasah." Seb. Apalagi kana saudara-saudara geutanyoe nyang na di luwa. Pernah keujadian mi teungoh peugét santunan ditelpon karena ipeudiyong secara langsung lé awak nyoe. Langsung itelpon aneuëk muda. Peugah, "Ka peugah siat bak teungku kayue piôh siat ilée." Ibeudôh aneuëk muda ijak bak lôn, "Teungku neupiôh ilée siat." "Pakon?" "Na saudara geutanyoe ipat si pulan. Ineuk kirém, iyue buka amplop, iyue tamah, ikirém menyusul di likot." Mereka tersentuh di saat mereka melihat kegiatan yang dilakukan di kampung halaman, aneuëk-aneuëk keumuen di dalam keadaan yatim. Makanya alhamdulillah ureuëng chik banmandum. Yakinlah ureuëng chik, malam yang sangat mulia nyoe Rasulullah menyaksikan kita. Rasulullah neukalon tanyoe malam nyoe. Kita cinta terhadap mereka. Kita sayang terhadap mereka. Hanya ôt noe nyang mampu geutanyoe lakukan. Insya Allah, hai aneuëk-aneuëk meutuwah, ke depan kamoe akan berjanji akan melakukan yang lebih semangat, lebih-lebih di saat menjelang hari-hari besar Islam tiba. Ureuëng chik banmandum nyang dirahmati Allah. Maka dalam hal nyan, mari na ureuëng chik sama-sama geutanyoe talakukan, yaitu acara santunan. Cuman ho ka ureuëng nyoe, tulông nyoe meja nyoe siat, atret keunoe siat lom. Nyoe, atret nyoe. Nyoe tapeuék keunoe hana mungkin, sebab teumpat kureueng mengizinkan. Nyoe meja nyoe tulông atrek keunoe siat. Ha, beuet atrek keunoe timu siat. Nyan. Geuhon na. Ha, beuet ju timu keunoe na lokasi. Nyan. Nyoe bungong nyoe tulông pinah siat lé. Saboh mantong. Nyoe nyang nyoe. Ha, pinah. Nyoe keuh nyoe ureuëng syiek. Adoe-adoe tanyoe, adoe-adoe geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe nyang kerja keras untuk terwujud acara bak malam nyoe. Mudah-mudahan mereka selalu neubri kesehatan lé Allah, semangat kerjasama untuk demi kebaikan. Mudah-mudahan ureuëng nyoe ke depan selalu tergolong dalam hamba Allah yang cinta terhadap para yatim dan piatu. Kepada aneuk-aneuk kamoe, ha, tulông, ha, nyang ka, peue, aneuk-aneuk kamoe nyang pat dari yatim, tulông cok teumpat aju inoe neuk siat. Ha, nci ureuëng nyoe peudong, ha, peudong aju siat nyang agam di likot. Ha. Ci tulông siat. Ha, alhamdulillah, beudôh neuk keunoe dong aju siat. Ya. Peudong aju siat keudeh keue, keudeh u barat. Ya, keudeh keue nyoe. Inoe ju, inoe, inoe. Ya. Ya, inan. Beuh. Antara baréh peurtama ngon baréh keudua bék krab that nyak jeuet geujak ureuëng nyoe untuk tapeugét santunan. Ya. Keudeh lom neuk bacut treuk, keudeh lom bacut treuk. Ya, alhamdulillah. Ya. Kan lôn rasa kan, sabab teuk na ureuëng inong. Ya. Ya, meunan. Ci keudeh lom neuk, u barô lom, u barô lom, u barô lom. Ah, kiban? Lhée boh baréh, ya. Lanjut. Ci peudong lhée boh baréh. Meunyoe kira jeuet lot, nyoe lot, gét, leubeh gét nyak tiga ju. Ya, tiga ureuëng nyoe pengunjung tayue dong mandum untuk tabaca selawat. Mudah-mudahan umat Nabi Muhammad nyang na i Tambua berselawat ke Rasulullah di sela-sela tapeugét santunan. Bila memang mantong ubit, jeuet geudampéng lé wali, neutulông tingku aju siat. Nah. Aci nyan nyang kadang, ya kan, bék lé geusé-geusé ho laén, dong aju bupah. Kiban? Jeuet, tapi meunyoe tapeugét inong, meunyoe agam ilée kan, untuk lôn hana lôn peugah lé sapeue, jeuet peudong jih langsung. Kiban? Ci kira-kira bi ruweueng bacut beuh, i sampéng bi ruweueng bacut, nyak paih watée geuatô lé ureuëng nyoe. Nyoe pat blaih tunong meutamong. Tulông nyak, neuk keudeh u barôh, u barôh judong, neuk u barôh. Ha. Alhamdulillah, seumangat syedara-syedara geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe na sidroe dua. Mungkin malam yang sangat mulia nyoe yang penuh sejarah, menjadi catatan sejarah dalam kehidupan Teumpat nyoe menjadi saksi bisu tentang rasa cinta geutanyoe terhadap hamba Allah nyang neucinta lé Rasulullah. Mudah-mudahan sebagaimana neupeugah lé Rasulullah, "Al-kafilul yatim lahu aw li ghairih, ana wa huwa kahazaini fil jannah." Soe mantong di antara umat lôn nyang jitem tanggong beuban para yatim piatu. Soe mantong di antara umat lôn nyang jitem sayang terhadap para yatim, peu kheueh yatim nyan dari kalangan keuluwarga atau dari kalangan saudara nyang laén. Umat lôn nyan beusama lôn, kata Rasulullah, kahazaini fil jannah, bersamaku berdampingan bagai dua telunjukku ini di dalam syurga Allah. Karena rasa cinta kita terhadap para yatim selaku amanah nyang neukeubah lé Allah keu geutanyoe, geutanyoe nyang mantong neubi umu panyang lé Allah untuk tajalani kehidupan sisa-sisa udeb. Teungoh-teungoh gurée geutanyoe geuatô saf, bacut himbauan kepada ureuëng chik kamoe nyang selaku mewakili malam nyoe nyang menjadi penyantun. Nyang menjadi penyantun, hana mungkin kamoe nyoe meusantun mandum. Arti jih kamoe pengunjung hana mungkin. Iban? Iban? Ayub nya. Ya, ha. Jadi, hana mungkin kamoe-kamoe nyang pengunjung nyoe untuk meupeugah santunan mandum, hana mungkin. Cuman droeneuh ureuëng chik mewakili kamoe, droeneuh pemimpin-pemimpin kamoe nyang menjadi penyantun, santunilah mereka dengan penuh rasa kasih sayang. Santunilah mereka dengan penuh rasa kasih dan sayang. Jaroe geutanyoe ureuëng chik beurlalu di ateueh ulée aneuëk nyoe. Hanya suruhan daripada até. Mudah-mudahan Nabi neupeugah, "Soe mantong umat lôn di saat meureumpok deungon aneuëk lôn, aneuëk yatim, sedikit memberikan uluran tangan, jaroe umat lôn nyan beurlalu di ateueh ulée aneuëk lôn." Dan nyang atra nyan mandum suruhan karena beulayan rasa kasih sayang, Allah akan neubi keuampunan dan rahmat sadum deungon bilangan ôk nyang na bak ulée aneuëk nyan. Maka ureuëng chik, droeneuh mewakili daripada kamoe selaku pengunjung, santunilah mereka dengan penuh rasa kasih sayang. Mudah-mudahan pada malam ini, kamoe-kamoe nyoe mandum pun menjadi hamba Allah yang mendapat syafaat. Mudah-mudahan, sebagaimana ureuëng chik geutanyoe malam nyoe berkumpul bak tempat yang sangat mulia nyoe bersama para yatim yang dicintai oleh Rasulullah. Berkat doa-doa Rasulullah, berkat doa-doa saudara geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, yang mereka malam ini bahagia menyaksikan kita malam ini. Mudah-mudahan tanyoe berkumpul bak tempat nyoe di suatu saat nanti pun Allah neupeusapat geutanyoe bersama Rasulullah di dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Mujibas Sa'ilin. Ka siap? Ka? Ka siap? Mari ureuëng chik mandum, tanyoe tadong, bila memang ék tadong, meunyoe han ék jeuet syarat duek, di sela-sela tapeugét santunan, tanyoe tameuseulaweuet keu Rasulullah. Arwah Rasulullah hadir, mudah-mudahan kita semua selalu mendapat syafaatnya di yaumil mahsyar kelak nanti. Eunteuk, watée jok santunan, nyan meunyoe mungkin paket nyoe, khanduri nyoe jok tiga, meunyoe mungkin. Kiban. Oh, gét, gét. Jadi, eunteuk nyang ka lheueh teurimong santunan, nyoe rot noe ju, jok ju tiga karena nyak leubeh, peue takheun nyak leubeh disiplin. Jeuet meunan bak cit. Jeuet. Bèk ilée, beuh, bèk ilée. Ya ببركة ابن اليتيم، ببركة ابن اليتيم، ارحمنا اغفر لنا. يا ربي. يا رسول الله، يا حبيب الله، أنت سيدنا ونحن من أمتك يا رسول الله. ونحن نرجو إلى شفاعتك ببركة ابن اليتيم، اشفع لنا يوم القيامة يا رسول الله. اشفع لنا يا حبيب الله. Ayah ka geujak neuk hana geuwoe lé. U nanggroe pagé alam nyang baqa. Ayah ka geujak neuk hana geuwoe lé. U nanggroe pagé alam nyang baqa. Ayah geutanyoe neuk geuéh lam jirat, teungoh geuharab doa bak gata. Ayah geutanyoe neuk geuéh lam jirat, teungoh geuharab doa bak gata. Ayah ka geujak neuk hana geuwoe lé. U nanggroe pagé alam nyang baqa. Ayah ka geujak neuk hana geuwoe lé. U nanggroe pagé alam nyang baqa. Tanyoe geukeubah neuk bak peumimpin nanggroe. Ayah geujak woe han lé geugisa. Tanyoe geukeubah neuk bak peumimpin nanggroe. Ayah geujak woe han lé geugisa. Tanyoe geukeubah neuk inoe lam nanggroe. Ayah geucok woe u alam baqa. Ayah ka geujak noe hana geuwoe lé. U nanggroe pagé alam nyang baqa. Ayah ka geujak noe hana geuwoe lé. U nanggroe pagé alam nyang baqa. Beutatem keunong noe, beutatem ingat. Ayah lam jirat geuéh lam kubu. Beutatem keunong noe, beutatem ingat. Ayah lam jirat geuéh lam kubu. Beutatem keunong noe, beutatem ingat. Ayah lam jirat lam seupôt kubu. Ayah geutanyoe noe geuéh lam jirat, teungoh geuharab bantuan gata. Ayah geutanyoe noe geuéh lam jirat, geuharab that-that doa bak gata. Ayah geutanyoe noe sideh lam jirat, teungoh geuharab kireman gata. Ayah ka geujak noe hana geuwoe lé, u nanggroe pagé alam nyang baqa. Tanyoe geukeubah noe inoe di nanggroe. Ayah geujak woe han lé geugisa. Ayah ka geujak noe hana geuwoe lé, u nanggroe pagé han lé geugisa. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا. فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم. وسلم ورضي الله. Terima kasih pada ureuëng syiek geutanyoe bandum nyang ka lheueh na bri santunan berkat kerja keras saudara-saudara geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe. Alhamdulillah. Dan kepada kaum mak ka jeuet neucok teumpat semula, karena acara santunan pun ka selesai. Mudah-mudahan kekurangan dan kejanggalan, insya Allah, pun saudara-saudara geutanyoe selaku panitia pelaksana, manusia biasa, kadang na kekurangan kejanggalan, mudah-mudahan ke depan menjadi pengalaman besar untuk tanyoe lakukan beu nyang leubeh sukses lewat kebersamaan dan kekompakan gurée-gurée geutanyoe nyang na sidroe dua. Ureuëng syiek banmandum, mari meu-10 menit ke depan lôn ingin menyampaikan hikmah dari perjalanan kehidupan tanyoe uroe nyoe, sekedar renungan atau mauizah. Setiap pergerakan nyang ka geutanyoe lakukan, kiranya bak teumpat nyang mulia nyoe, padum-padum malam nyang ka u likot, sehingga seiring deungon tarayakan maulid bak malam nyang mulia nyoe, berkat kerja keras geutanyoe banmandum, dari ureuëng-ureuëng syiek selaku wali murid nyang ka ikut berpartisipasi, nyang ikut turut mengorbankan sedikit daripada kemudahan nyang neubri lé Allah, mulai dari bunoe beungoh atau bahkan dimulai dari baroe hingga ôt malam nyoe. Berkat kerja keras, sekedar harta nyang geutanyoe infak atau geutanyoe meukhanduri bak tarayakan maulid, mudah-mudahan Allah neubalah deungon setimpal pengorbanan geutanyoe di dalam maksud hanya karena cinta geutanyoe terhadap Rasulullah. Mudah-mudahan ureuëng syiek bandum, dari pengorbanan harta sedikit yang geutanyoe berikan, kiranya kita semua mendapat balasan dari Allah serta balasan dari Rasulullah di saat kita berada di ujung siratal mustaqim, selalu kita mendapat syafaatnya. Sekedar harta bunoe uroe, tanyoe khanduri bak maulud Nabi, ya Nabi, keu Rasulullah. Sekedar harta bunoe uroe, tanyoe khanduri bak maulud Nabi, ya Nabi, inoe di dayah. neupreh balasan mi e, singoh bak Nabi ba ulée titi atra bunoe mandum neubalah. Neupreh balasan mi e, singoh bak Nabi ba ulée titi atra nyoe mandum neubalah. Ruoh nyang teubiet bunoe uroe bak droeneuh ummi, bak neupéh capli kadang baroe keu alat lam rantang. Ruoh nyan singoh neugantoe ka uléh Rabbi, minyeuk kasturi lam syeuruga nyang bée meudram-dram. Ruoh nyan singoh neugantoe ka uléh Rabbi, minyeuk kasturi lam syeuruga nyang bée meudram-dram. Pertanyaan jih, na treb mantong ata nyan Teungku? Hana. Kebaikan, pengorbanan lewat kebaikan yang geutanyoe lakukan ureuëng chik dalam kehidupan alam dunia untuk tanikmati betapa indahnya syurga atau ingin menjadi suatu malapetaka dengan azabnya neraka, walau dalam perasaan uroe nyoe ureuëng chik seolah-olah jiôh that mantong. Tidak. Hal nyang paleng toe lam udeb ureuëng chik nyan kheueh maté. Suasana ataupun keadaan nyang geutanyoe rasakan nyang paleng toe uroe nyoe lam donya, yaitu keumatian. Walau dalam udeb tanyoe uroe nyoe peurasaan sang-sang cukôp treb mantong. Dalam kehidupan tanyoe hari-hari nyang talalui seolah-olah kematian itu masih jauh. Pakon? Karena nafsu selalu dijanjikan keu geutanyoe ureuëng chik nyang deuh takalon nyang meuninggai nyang tuha-tuha bak tanyoe. Tapi tanyoe tuwoe takalon ureuëng nyang ka leubeh tuha tanyoe ka geuwoe bak Allah. Tanyoe seuring takalon nek pulan nyang mantong geujalani udeb, gobnyan meuninggai geuumu 100 thon. Seumeuntara geutanyoe tuwoe takalon nyang meuninggai 20 ataupun 15, 10 thon tuwoe takalon. Sehingga gara-gara nyan tuwoe, lahirlah dalam kehidupan seolah-olah itu kematian masih jauh. Padahai nyang keubi buet hana jih. Bukti jih, meunyoe ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah uroe nyoe, pat mantong almarhum, almarhumah nyang ka neuéh di dalam alam barzah. Seandainya ureuëng nyan uroe nyoe jeuet geupeugah ba mantong, sunggoh geukheun, hana lôn sangka lôn malam nyoe hana kulé mulod inoe i donya. Hana tialok lôn, lôn ka uroe nyoe ka sibuleuen dua buleuen, sithon dua thon ka lam uruek, hana lôn sangka mubacut keumatian lôn beurada dalam alam barzah hanya nyang ka keuseukian lama. Pakon? Karena ureuëng nyan watée udeb ureuëng chik seolah-olah keumatian itu jauh. Untuk leubeh pasti meunoe ju mantong. Nyoe malam nyoe meunyoe tapoto mandum, poto ju mandum. Ci peuleumah siat 10 thon ukeue ci eu nyoe rab siteungoh teuka hana lé. Sekedar bayangan ilée. Teuma deungoe tapeugah meunan meuri ju yo tu. Nyoe ureuëng gampông lôn sigeukheun uku bék teungku hai peusoh-soh keudeh. Aléh pandai doa peusoh-soh ho. Até peugah keu maté kareuna yo, ikheun jeulatée hana geuthée ju, peusoh-soh keudeh. Nyoe ureuëng tuha sikok roh geukheun peusoh. Ingat lôn nyan doa peusoh nyan saban datang ngon maop. Maop entak ngon singoh yo, tilông yo lôn sikeu maop nyan, tapi gohlom meurumpok entak ngon lusa. Nyang keumeunan peusoh-soh. Artinya apa? Sesuatu yang ditakuti di dalam kehidupan sering terucap dalam até teuh seolah-olah ata nyan bék terjadi. Taakui atau han, ya ataupun hana, siap ataupun gohlom, modal keubaikan tameulakée bak Allah, ureuëng chik tanyoe bahagia dunia dan di akhirat. Alhamdulillah, perjuangan gurée-gurée geutanyoe ureuëng chik na sidroe dua. Sehingga beutaakui ataupun tidak, dengan berkat perjuangan gurée, berkat perjuangan abu nyang ka geukorbankan lagée nyoe mi ureuëng chik geukalon tiep uroe tiep malam terhadap aneuëk geutanyoe. Yakinlah, merekalah yang menjadi akan datang. Uroe nyoe keu aneuëk-aneuëk geutanyoe ureuëng chik nyang menjadi generasi saboh saat nyang saat nyan hana lé tanyoe. Nyan lam kawan nyang dong-dong bunoe ureuëng chik kon. Nyan na lam kawan nyan na keuchik. Lam kawan nyang dong bunoe keu tanyoe ureuëng chik nyan nyang kawan aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang ubu-ubu nyan lam kawan nyan, nyan na tuha peuet uroe teuk. Mana turi lom. Na keuchik inan, na duson inan, na peukheun, meunurot nyan lah, pokok jih perangkat ataupun pemimpin-pemimpin na lahé bak awak nyoe teungoh nyang ubu-ubu. Cuman hana taturi lom. Seandainya taturi, inoe kon sang adak mak ibu kheun laju. Macut ataupun kak, empat, pat neuh. Empat rumoh deungon seumeurah. Soe po bajée neurah, bajée keuchik. Deh bajée aneuëk. Tapi karena hana geuteupeue aneuëk geuhnyan bakal menjadi keuchik, sehingga geukheun geurah bajée aneuëk miet. Meunyoe geuteupeue kan geukheun, teungoh kurah bajée duson geukheun. Tapi karena memang hana geuteupeue, nyang taakui aneuëk nyoe lah menjadi masa bak saboh saat singoh nyang bakal menjadi pemimpin lagée nyang ka lheueh geusampaikan bunoe lé gurée geutanyoe. Bila memang itu terjadi, jadilah manusia yang berakhlakul karimah. Lewat bimbingan gurée, lewat bimbingan abu, ureuëng chik tameulakée bak Allah nyang kewajiban nyoe memang seubeuna jih kewajiban bak tanyoe. Alhamdulillah ka geutem gurée sidroe dua uroe nyoe geupeuturi bak aneuëk geutanyoe fardhu ain, geupeurunoe bak geutanyoe baca Al-Qur'an bak aneuëk tanyoe, geupeuturi Allah, geupeuturi Rasulullah nyang seubeuna jih nyan kewajiban bak tanyoe ureuëng chik. Kewajiban nyang takkan pernah selesai selama geutanyoe di donya, selama geutanyoe bahkan di akhirat. Han selesai. Pakon? Karena nyoe kewajiban, karena nyoe tanggong jaweueb geutanyoe. Nyang pertama nyang menjadi amanah, aneuëk nyang na bak tanyoe, harta nyang na bak tanyoe, umu nyang na bak geutanyoe, nyoe amanah ureuëng chik. Mudah-mudahan dengan kerja keras gurée-gurée geutanyoe, tadorong lé geutanyoe lahé baten tabi sesuatu kepada aneuëk geutanyoe nyak terwujud cita-cita. Mudah-mudahan singoh uroe akhirat tanyoe ureuëng chik leupah teuh. Sabab aneuëk singoh han item. Aneuëk tanyoe singoh mi ureuëng chik singoh uroe akhirat han item bila tateukeudi keujahilan aneuëk nyoe di saat awak nyoe ka rayeuk. Karena Allah neujok aneuëk bak geutanyoe, seandainya meuninggai watée ubeuet muboh lam syeuruga. Nyoe meuteureutak-reutak nyoe meunyoe meuninggai. Nyoe meuninggai reutak-reutak nyoe muboh lam syeuruga awaknyan. Tapi karena memang awak nyoe hana dirasakan, aneuëk-aneuëk geutanyoe gohlom dirasakan yang namanya kematian, sehingga rayeuk. Watée ka rayeuk, sehingga jadi jatah syeuruga awak nyoe bersih bagaikan kertas yang putih, gara-gara geupeulahé bak geutanyoe ma, kureueng didikan bak geutanyoe ayah, hamba Allah yang jatah syeuruga menjadi penghuni neraka. Beungéh geuh Allah nyoe lagée nyan. Makanya neupeugah lé Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah, innama abawahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi." Aneuëk nyang tapeulahé lam donya uroe nyoe suci lagée kertas nyang putéh. "Innama abawahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi." Tapi hanya saja dua ibu bapaklah yang jadikan aneuëk nyoe jeuet keu Yahudi. Dua ibu bapaklah yang peujeuet aneuëk nyoe keu Nasrani. Dua ibu bapaklah yang peujeuet aneuëk nyoe keu Majusi. Singkat cerita, aneuëk jeuet keu Yahudi, aneuëk jeuet keu Nasrani, aneuëk jeuet keu Majusi, gara-gara mak dan gara-gara ayah. Makanya harus cit meutuwah payah takheun, "Alhamdulillah." Pakon mantong na gurée-gurée geutanyoe nyang jatah keuwajiban di ateueh tanyoe, tapi beureukat keurjasama geutanyoe mandum takalon lewat bimbingan-bimbingan gurée, mudah-mudahan tanggong jaweueb nyoe ureuëng cit leupas tameulakée bak Allah. Pakon? Karena geutanyoe ureuëng cit han beurakhir deungon keumatian. Ureuëng nyoe nyang ka geuwoe-woe bak Allah, ureuëng cit nyan han leupas deungon keumatian. Uroe nyoe tarasakan keuhidupan nyang na bak tanyoe han beurakhir deungon keumatian. Makanya para sahabat, ureuëng-ureuëng awai, ureuëng cit watée geukalon binatang, watée geukalon aneuëk batée, watée geukalon bak kayée, geukheun ureuëng nyan, "Alhamdulillah, seandainya lôn jeuet keu binatang, lôn cukup bahagia." Seandainya jeuet keu aneuk batée, lôn cukup bahagia. Pakon bahagia? Karena binatang nyan berakhir dengan kematian. Tanyoe han ureuëng chik. Hana teuoh bayang ureuëng chik malam nyoe. Almarhum, almarhumah uroe nyoe lam alam barzakh peubuet keuh. Hana ék tabayang. Makanya teuk geupeugah ureuëng-ureuëng awai, bahagia seandainya mereka dijadikan oleh Allah jeuet keu sidroe makhluk yang bukan manusia. Pakon? Karena ureuëng nyan berakhir dengan kematian. Maka oleh karena demikian, tanyoe selaku hamba Allah manusia, yang kematian bukanlah itu kematian, tapi kematian itu adalah langkah awal untuk menuju kehidupan yang baru. Nyoe ataupun kon, tunggulah saatnya, di saat geutanyoe ka tatamong di dalam saboh pintoe yang namanya alam barzakh atau alam kubur. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Radhiyallahu anhum wa radu an, dzalika liman khasyiya rabbah. Teungoh uroe akhirat, ureuëng-ureuëng dalam kehidupan alam dunia, ureuëng-ureuëng yang beriman dan melakukan ibadah, menyembah Allah, melakukan suatu kebaikan yang menjadi amal kebaikan, Allah neubalah keu ureuëng nyan dengan syurga yang luar biasa. Kiban syurga nyan? Tahtihal anhar, di bawah syurga, di bawah mahligai istana, Allah akan neubangun krueng-krueng. Allah akan neubi dan fasilitas di dalam syurga nyan yang luar biasa. Krueng mi di yup istana nyan nyang luar biasa. Tajieb ie lam krueng nyan sigoe tajieb meutamah mangat. Tajieb laju-laju, mangat laju-laju. Seumaken tanikmati, seumaken lazat. Nyang luwah krueng nyan di yup istana nyan tujoh boh krueng, luwah krueng nyan, ya masya Allah. Ikheun lé até teuh, "Ék nyoe teuma." Kiban cara nyan di yup istana, ubena istana geupeugah istana nyoe seupandang mata teuh. Ék mungken teuma, mungken ngon hana mungken ureuëng chik singoh takalon. Dan seucara mungken jawaban silapeh, mungken jeuet keu jawaban. Seandainya uroe nyoe bayi lam kandongan, tapeugah bak awaknyan, "Hai bayi, ka lahé ju keudeh, peubuet keu inoe." Ka lahé ju keudeh, meunyoe ka lahé u donya leubeh-leubeh itam bu, makanan uroe nyoe luar biasa. Peue makanan hawa keu jai that-that macam. Ot bu mantong nyang jeuet tato mantong trok padum macam. Rubah ayam penyet, ayam lepas, ayam geprek, ayam rungkhom, ayam pak ulih dan teupeu ayam tandum. Bék lé tapeugah makanan, bék lé tapeugah ié ureuëng chik. Nyoe ié nyan meutatudum macam talek. Hai trok bak ié enggak beres kana. Air enggak beres. Nah, tiap bloe jih jeunieb na, ikeue kantô serbaguna, ipeugah jinan, air enggak beres. Ilong sinyak dok iklik lakée, hang tujok bi. 10 ribée saboh glah. Bék lé tapeugah laén-laén, ilée jai that-that macam. Nyan meunyoe taceurita seandainya bayi dalam kandungan bisa berbicara, tapeugah ka lahé ju keudeh hai bayi hai, karena lam donya jai that-that makanan peubuet inan. Meunyoe awaknyan jipeugah bai kheun. Tidak. Hana mungken jai that-that ié, hana mungken jai that-that makanan, hana mungken rumoh ubé-bé nan neujak peugah, ilong han kupatéh, pakon? Karena lôn bék an keuneuk peugah peulaén, kubalek mantong keunong bintéh. Bayangan awaknyan hanya sekedar kandungan. Pakon awaknyan hana yakin? Pakon mereka tidak yakin bahwa nikmat di dunia yang luar biasa? Karena mereka baru merasakan kehidupan indahnya kandungan. Pajan jiteupeue? Di saat ka lahé. Begitulah kita di dunia yang dalam waktu dekat ureuëng chik geutanyoe akan takeubah nanggroe nyoe tawoe keudeh u alam akhirat. Mudah-mudahan deungon na aneuk-aneuk geutanyoe ureuëng chik inoe. Tameulakée bak Allah, nyang tujuan tanyoe watée taduek ateueh peulamin jameun ureuëng chik. Nyoe na gob teumanyong, keupeue neumeukawen, lôn peureulée aneuk, keupeue aneuk, tateukeudi tuha sakét na soe ngieng kalon, tateukeudi maté lôn na soe kirém doa. Insya Allah, bila memang ureuëng chik menjadi kewajiban ataupun tanggong jaweueb geutanyoe banmandum. Karena memang nyan hikmah, karena memang persoalan kebaikan membantu geutanyoe di saat tatinggalkan alam dunia, sulit bak tanyoe untuk talakukan. Nyang keujeuet takalon adak teungku-teungku, pimpinan-pimpinan balai pengajian, beutôi-beutôi meuleupah jra. Meunan sibak tanyoe ureuëng chik nyang namanya kebaikan, baik secara pribadi teuh nyang namanya kebaikan neukalon bak tanyoe brat ureuëng chik bak tapeubuet. Nyoe selaku pandangan. Ateueh nama meunyoe buet gét, pakon neukalon nyang namanya kebaikan payah untuk tanyoe tapeubuet. Tempat-tempat yang menjadi tempat nyan jeuet keu ibadat ataupun buet nyang geutanyoe lakukan jeuet keu modal bahagia geutanyoe, modal untuk menuju syurga Allah, payah bak tapeubuet pakon? Karena itu perbuatan menjadi modal untuk menuju kepada syurga Allah. Syurga geupageue ngon tabeunci. Nyoe singkat mantong mi lôn peugah, bék ôk sagai untuk kesimpulan. Syurga ureuëng cit tanyoe nyoe watée meuninggai teuka nyoe na dua pue. Itulah Rasulullah mengajak geutanyoe. Selalu mengajak geutanyoe untuk melakukan kebaikan, selalu mengajak geutanyoe untuk tahsin setiap ibadat nyang geutanyoe lakukan diperbaiki. Majlis-majlis taklim, Nabi kiban geujanji, meunyoe umat lôn ijak bak majlis taklim, jiudeb bahagia, maté meurumpok pahala syahid. Rasulullah neuajak geutanyoe untuk semua kebaikan. Tapi secara kehidupan tanyoe uroe nyoe yang namanya kebaikan susah ureuëng cit bak tapeubuet. Wajar, karena syurga neupageue deungon nyang tabeunci. Di saat nyang tabeunci nyan talakukan, sama deungon tanyoe taék pageue. Watée ka taék pageue ureuëng cit, mudah-mudahan tanyoe penghuni syurga. Sama deungon ateueh nama buet nyang dibeunci oleh nafsu, nyan mandum-mandum adalah secara garis besar, mandum-mandum nyan adalah modal geutanyoe untuk taraih nyang namanya deungon syurga Allah. Buet untuk jak u syurga sulet untuk geutanyoe peubuet, karena buet nyan menentang deungon nafsu atau perasaan. Meunyoe buet menentang ngon nafsu atau perasaan, ureuëng cit cukup sulet bak tapeubuet, walau buet nyan mudah, tapi nyan beutanyakén buet jak u syurga. Contoh, la ilaha illallah, ureuëng cit kan cukup takheun cukup mangat. La ilaha illallah nyan óh watée takheun cukup phui ju. Meubibi teuh hana krab. Han meurumpok bibi ateueh ngon bibi yup. Ditakheun na, "La ilaha illallah." Hana meurumpok, paleng phui. Phui watée takheun, gara-gara hana mupok bibi ateueh ngon bibi yup, tapi secara nafsu la ilaha illallah nyan brat bak taucapkan. Meunan cit kalimat-kalimat laén. Astaghfirullah, subhanallah, atau la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalimat-kalimat nyang gét nyang jeuet keu ibadat. Cukup gampang bak takheun. Hana brat that payah tumpah teunaga. Tapi gara-gara memang inan keulebihan rayeuk that, modal geutanyoe untuk bahagia di dunia dan di akhirat, sehingga sulet bak tapeubuet. Tapi meunyoe buet nyang meunentang deungon teunaga, nyan mubacut hana hék tapeubuet. Seubahagian besar buet nyang meunentang deungon teunaga adalah bersifat deungon perbuatan dunia. Yang namanya dunia pasti indah sebelum kita miliki, dan yang namanya akhirat indah sesudah geutanyoe miliki. Meunyoe seucara awam geutanyoe ureuëng chik mandum tanyoe, meunyoe bit neutanyong nyan teunoh beda. Pat tanda teungku buet tajak u syeuruga, pat tanda untuk buet tajak u neuraka. Meunyoe buet tajak u syeuruga, buet beu-e seucara nafsu. Walau geujanji lé Allah pahala luar biasa. La ilaha illallah singoh uroe akhirat meunyoe timang céng hai theun. Tapi gara-gara nyan keulebihan kadang, mulai dari bunoe beungoh sehingga siat treuk tana éh lom. Mulai dari bunoe beungoh tabeudôh éh ureuëng chik, sampai siat treuk na éh lom. Kadang-kadang lidah meutuwah nyoe gohlom pernah diucap la ilaha illallah meu-50 geusapo bunoe uroe. Kadang nyoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sulit untuk tanyoe ucapkan. Pakon sulit? Karena itu kebaikan. Perbuatan kebaikan pasti menentang dengan perasaan atau nafsu. Buet yang menentang dengan perasaan atau nafsu adalah yang membawaki kepada kebahagiaan, yakni jadi kita membawa dan kebahagiaan di dalam syurga. Sagai-sagai. Hana beu-e meunyoe taneuk peubuet buet nyang meunentang deungon teunaga. Tateukeudi meuteubuet nyoe, nyoe buet cukup jra bak tapeubuet. Tapi meunyoe memang kon meunentang ngon nafsu, cukup mudah bak tapeubuet. Gohlom pernah tadeungoe ureuëng han geutem meukat gara-gara gét lagut. Gohlom pernah. Gohlom pernah tadeungoe ureuëng han geutem jak u blang gara-gara gét that padé cukup jai jeuet. Gét that jeuet padé han ék geukuet aneuëk padé. Gohlom. Seumaken jai jeuet padé, seumaken seumangat bak geukeureuja. Seumaken gét lagot i keudè bak geumeukat, seumaken seumangat geukeureuja. Pakon? Karena itu buet meunentang persoalan nyang meunentang deungon teunaga. Tapi meunyoe buet nyang meunentang deungon nafsu, adak beuphui that tapeubuet, dan persoalan nyang cukup rayeuk kelebihan, tapi sulet ureuëng chik bak tapeubuet. Dan tanyoe akan bahagia di saat lheueh talakukan. Contoh, hadir majelis taklim. Nyan uroe nyoe secara umum lam gampông na majelis taklim, secara khusus Sirul Mubtadin. Karena meunyoe buet nyan bak majelis taklim nyan, padahai hana buet jih, hanya tajak taduek sagai selesai masalah. Tapi karena hadir majelis taklim nyan, tajak bak-bak balée, taikot pengajian ngon ayah, meunan cit nyang muda, nyang tuha, kaum mak dan nyang dara-dara, nyan meunyoe hadir majelis taklim nyan cit geupeugah cit utak daripada ibadat. Artinya peue? Di saat kana iéleumé, lahirlah merasa keyakinan untuk melakukan ibadat. Di saat tahadir bak majelis taklim, taulah cara tata cara untuk memperbaiki ibadat. Inan sumber sehingga mendapat dosa besar seandainya geutanyoe lepas daripada manusia yang menuntut ilmu pengetahuan. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai menuntut ilmu pengetahuan dosa besar. Gara-gara memang adak beurangkaban phui taduek keudroe bak majelis, tapi neukalon hari-hari dalam kehidupan yang namanya majelis taklim, yang namanya hadir ke tempat ilmu, yang namanya bak-bak dayah atau secara khusus inoe lam gampông, mungkin perjalanan menyangkut dengan masalah majelis taklim mungkin na sedikit kekurangan. Peujeuet? Karena itu utak daripada kebaikan. Namanya majelis taklim atau namanya secara kebaikan, pasti tanyoe bahagia ureuëng chik lheueh tapeubuet. Nyan ladôm timi, geudeungoe su teungku, geudeungoe su teungku, geudeungoe ka watée uroe Jumaat beuet nyan na su teungku, begitu geukheun nyan latée geu, na ujeuen malam nyoe. Ataupun puna na kureueng sehat geu teungku. Hana geujak ilée, geulom geudeungoe. Nyan di daerah lôn. Begitu kana su mi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim." Oh, kuna geubeuet. Beu-o 100% meunyoe bunoe. Geumeudoa beu ujeuen. Pokok jih beubèk jadèh. Nyan 100% beu-o nyan akan gadôh. Dan pasti akan kebahagiaan geutanyoe rumpok. Nyoe meunyoe nyoe contoh hadir bak majelis taklim, adak laén-laén tempat-tempat ibadat yang namanya ibadat tetap lagèe nyan si ureueng chik. Cok sikap, watèe teungku ka geuseumeubeuet. Cok sikap. Meunyoe bunoe kon geutanyoe ureueng chik deungon pakaian duek di rumoh, pakèk yue jakrong. Nyan beu-o 100% bunoe tinggai 75. Dudoe pakèk jilbab, beu-o nyan gadôh 50%, tinggai 50. Dudoe teubiet bak pintoe rot. Deungon rasa tulus dan ikhlas hadir majelis taklim, harap ridha Allah, kheun bak rumoh, "Hai rumoh meutuwah, tiep uroe kuteubiet tamong lam tuboh kah, tapi na saat ilôn rumoh kuteubiet hana kutamong lé." Uroe nyoe uroe Jumat, lam 24 jeuem kali 7 uroe 7 malam, 7 uroe lam 3 minggu, sijeuem kucok bahan, lôn cok watèe lôn kujak teubus desya bak majelis taklim. Mudah-mudahan ngon beureukat majelis taklim nyan na mampu lôn peurbaiki ibadat dan beutôi-beutôi lôn merasakan bahagia di dunia dan di akhirat, lagèe neujanji lé Rasulullah. Kheun sikrek, "Bismillah, tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billah." Beu-o nyan gadôh. Tinggai 25%. Dudoe trok u meulasah, duek. Beu-o nyan gadôh. Begitu piôh beuet, lahirlah kebahagiaan. Lahé seunang teuh. Watèe tawoe ibadat dalam keadaan ceria. Meunan cit ibadat-ibadat laén. Sigohlom taseumayang meuri keudeh susah teuh, tapi lheueh taseumayang tanyoe meurasa hampa. Lheueh taseumayang meurasa seunang, lheueh taseumayang meurasa indah. Makanya peugah, buet jak u syeuruga susah sebelum dilakukan dan pasti bahagia sesudah dilakukan. Tateukeudi pun na, hana geuseumayang pih hana susah geuh. Lheueh geuseumayang pih hana seunang. Arti jih meunoe. Hana geuseumayang pun biasa mantong, dan hana geureumpok nikmati di saat indah, di saat lheueh geulakukan sesuatu kebaikan. Teuleu mantong. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan bèk rôh dalam keluarga ataupun kalangan geutanyoe manusia hamba Allah yang bisa tidak menikmati di saat kita sudah melakukan kebaikan. Yang namanya buet untuk jak kepada kebaikan. Yang namanya buet nyang turuti lagèe neuyue lé Allah dan Rasul, pasti ureueng chik tanyoe akan bahagia lheueh geutanyoe talakukan. Woe ureuëng bak majelis taklim, na bunoe nyang hase geujak. Geukheun lé ureuëng nyang hana jak, "Seandainya lôn jak ka kuwoe tari." Meunan cit menyangkut deungon ibadat nyang laén, pasti geutanyoe lheueh talakukan ibadat nyang laén, ureuëng syiek tanyoe pasti akan merasakan bahagia. Pakon? Karena geutanyoe selaku hamba Allah, tanggong jaweueb nyang namanya makhluk Allah, manusia nyang han beurakhir walau deungon keumatian. Jai that mantong peurjalanan keu depan. Nyoe keuh nyoe ureuëng syiek fungsi Rasulullah neuutus lé Allah keunoe lam donya untuk neuyue peurbaiki akhlak geutanyoe umat manusia nyang mudah-mudahan tayakini dan taakui bahwa peurjalanan di dunia nyang seusaat nyoe beutôi-beutôi peurjalanan nyang membahagiakan geutanyoe seusudah keumatian. Keumatian adalah hal nyang paling dekat dan masa lalu adalah hal nyang paling jiôh. Makanya, peue nyang ka tanyoe talewati ureuëng syiek hana pat tacok keumbali. Mudah-mudahan tanyoe bék meunjadi hamba meunyeusal singoh di uroe akhirat. Beureukat na balai peungajian dan meunan cit kadang gurée-gurée hadir bak majlis, geutanyoe taikuti peungajian, ibadat nyang ka neupeuwajéb lé Allah talakukan. Tujuan jih tanyoe bék meunyeusal ureuëng syiek watée takalon nikmat Allah dalam waktu dekat nyoe. Nikmat Allah di dalam alam barzakh, nikmat Allah di suatu saat singoh di dalam syurga Allah, bék jeuet keu hamba geutanyoe meunyeusal ataupun bahasa Aceh geukheun deungon teulah-lah. Meunyoe teulah, cit teulah ureuëng syiek. Peue jeuet teulah, takalon nikmat Allah hana setimpal meubacut. Astaghfirullah takheun sikrek ureuëng syiek kon leupah raya pahala. La ilaha illallah sikrek takheun singoh raya that-that pahala geubri lé Allah. Tapi karena uroe nyoe menentang dengan perasaan nafsu sehingga sulit bak geutanyoe kheun. Namun lewat bimbingan gurée-gurée, taucapkan kebaikan-kebaikan nyan, tameulakée bak Allah, tanyoe beuteureumpok nikmati lewat kebaikan. Bék teujadi manusia nyang meunyeusal. Teuingat lôn mi bék utreuk mantong. Jameun salah sidroe daripada sahabat Rasulullah, nan geuhnyan Sya'ban. Rumoh geujiôh ngon masjid 3 kilo. Sya'ban nyan salah sidroe hamba Allah nyang paleng taat. Geujak u masjid, rumoh geuhnyan jiôh 3 kilo. Mulai dari beungoh, mulai dari seumbahyang rakaat, peukheun seumbahyang dari watée phon sehingga nyang keulimong watée, seulama droeneuh nyan udeb hantom peureunah luput neuseumbahyang beurjamaah. Hantom. Hantom peureunah bék anda neupeugah luput meumasbuk, hantom. Nyan dum yakin geuibadat nyang namanya Sya'ban. Sehingga bak saboh suboh, ya, di saat Rasulullah ka lheueh neuwirid ngon sahabat, watée neukalon u likot, hana Sya'ban, karena Rasulullah tika mangat dialog musyawarah ngon sahabat. Timbul peumikiran, hana mungken Sya'ban hana hadir bak majlis, hana hadir bak seumbahyang jamaah. Hana mungken, nyoe pasti na karena na tipu-pu. Rupanya keujadian hari-hari Sya'ban watée neujak dari peurjalanan u rumoh, meunyoe seumbahyang Maghrib neukheun bak peurumoh neuh, neuboh makanan keu lôn biôk, neuboh aneuëk kurma meupadub neuk, ie meubacut. Karena lheueh seumayang Maghrib hana neuwoe laju, meunyoe neuwoe laju han trok seumayang Isya. Makanya ka jeuet keu adat peurumoh neuh, watée seumayang Maghrib Sya'ban neuboh makanan biôk. Keubeutulan mi bak saboh seupôt, bak geujak bak jalan lewat lah sidroe ureuëng inong geutingkue aneuëk. Geutanyong lé Sya'ban, "Pakon droeneuh inoe meunjeulang seupôt karab-karab Maghrib inoe mantong bak jalan?" Geujaweueb, geupeugah geuhnyan gak seutôt suami ka padub uroe geubeurangkat dari rumoh, hana geuwoe-woe. Makanya ka padub uroe sehingga beukalan lôn ka abéh sinyak iklik. Lôn jak lah keunoe bak binéh jalan, kadang-kadang na soe lewat hamba Allah, lôn neuk lakée makanan biôk, karena sinyak ka iklik ka deuk. Meunyoe lôn ék lôn peutheun. Geupike lé Sya'ban, "Nyoe makanan bak droe lôn na, tapi dit that. Meunyoe lôn jok keu geuhnyan, peue teuma lôn neuk pajoh trok masjid. Karena eunteuk barô jeuet lôn woe lé Isya. Ie na dua neuk, makanan na biôk." Dudoe geucok keusimpulan lé Sya'ban, geubagi dua makanan nyan. Geujok siteungoh keu mak ngon keu aneuëk nyan, siteungoh keu droe geuh. Makanan geubagi dua, ie pun geubagi dua. Óh lheueh nyan ka jeuet keu adat Sya'ban. Watée geujak seumayang Maghrib, geujak u masjid ka seumayang jamaah, geupakek bajée dua lapéh. Bajée lipéh i dalam, bajée tubai bahasa geutanyoe i luwa. Bajée i dalam leubeh barô keutimbang deungon bajée i luwa. Watée trok u masjid bak saboh uroe, geukalon sidroe ureuëng inong Sidroe ureuëng agam, ureuëng tuha, ka geuéh, geukeuwien sijuek geuh. Geutanyong lé Syakban, "Pakon geuéh, peue sakét?" Geujaweueb, "Kon sakét lôn, cuman sijuek lôn," geukheun. "Hai lôn theun." Geupike lé Syakban, "Nyoe bajée bak lôn na dua boh. Peue lôn jok bajée dalam ataupun lôn jok bajée luwa nyoe?" Dudoe teuingat geuh, bajée luwa nyoe agak tubai bacut, walau ka tuha mungken teutampong peue nyang geudeurita lé gobnyan sijuek. Geujok teuk nyang tuha bajée tubai nyan. Óh lheueh nyan peureunah bak saboh uroe. Nya, bak saboh uroe watée lheueh Rasulullah neuseumbahyang beurjamaah ngon sahabat, neutanyonglah pakon hana hadir Syakban. Sahabat laén pih hana geuteupeue. Nya, dudoe kareuna saboh nyan teujadi nyang memang pun timbul tanda tanya, beudôh para sahabat jak seutôt peue atra nyang teujadi. Trok keudeh bak rumoh Syakban ni seucara singkat. Neutok-tok pintoe neubi saleuem. Neukalon lah bahwa beutôi-beutôi peurjalanan jiôh Syakban neujak neuhadir u masjid sabe na seumayang beurjamaah. Geutanyong lé peurumoh Syakban teuntang keuhadiran sahabat. Dudoe neujaweueb, "Keuhadiran kamoe bak beungoh nyang sangat mulia nyoe. Meujak kalon pakon Syakban hana hadir neuseumbahyang beurjamaah bak suboh bunoe ngon Rasulullah, seumeuntara barokon hantom peureunah luput seumbahyang suboh." Neujaweueb lé peurumoh Syakban, "Memang beutôi, wahai sahabat Rasulullah. Syakban bunoe suboh hana neuseumbahyang beurjamaah, hana seumpat neubeudôh neujak seumbahyang beurjamaah beusama Rasulullah, kareuna Syakban beukeulampôh lhée malam geuwoe bak Allah." Syakban hana geuseumayang suboh beurjamaah ngon Nabi gara-gara meuninggai. Nyan alasan. Dudoe geutanyong lé sahabat, "Peue atra na geuwasiet di saat menjelang sela-sela di akhir detik-detik terakhir Syakban keuneuk woe bak Allah?" Geujaweueb lé peurumoh Syakban, "Tidak, karena kamoe ureuëng miskin. Hana jawaban sapeue, hana geuwasiet sapeue terhadap bak lôn. Cuman nyang na sagai detik-detik terakhir Syakban. Detik-detik terakhir sedikit sebelum mengucapkan la ilaha illallah, nyang na sagai neukheun deungon suara seurak cukup jiôh. Di saat Syakban mata teungoh meumandang, di saat Syakban teungoh neukalon detik-detik terakhir dalam pandangan droeneuh nyan, adak geutanyoe pun na masa meumandang nyan ureuëng cit. Saat nyan kheueh nyang na geukheun Syakban, sehingga lôn hana lôn mengerti peue atra maksud daripada Syakban." Peue atra geukheun? Neujaweueb lé peurumoh Syakban, kalimat nyang peurtama, "Lima laisal jadid." Kalimat nyang keudua, "Lima laisal ba'id." Kalimat nyang keulhée, "Lima laisa kulluh." Watée Syakban meumandang, tanyoe dua uroe teuk akan meumandang cit. Nyoe jameun na geukheun, "Hai neuk, ka pintat mak, mak meumandang." Itulah saatnya. Nyan watée teungoh meumandang nyan geukheun teuk lé Syakban, "Lima laisal ba'id." Meunyoe bahasa Aceh ureuëng cit, bahasa Aceh jih, "Pakon han beujiôh lom?" "Lima laisal jadid, pakon han beu nyang barô?" "Lima laisa kulluh, pakon han mandum?" Pakon Syakban geukheun lima laisal ba'id? Di saat geukalon, pakon han beujiôh lom? Di saat Syakban geukalon peurjalanan seumbahyang beurjamaah raya that-that pahala, setiap langkah nyang geutanyoe langkah, malaikat menjadi saksi tentang kebaikan. Batée nyang geutanyoe gilho, naleueng nyang geutanyoe gilho, binatang makhluk nyang dikalon tanyoe, mereka menjadi saksi kebaikan. Setiap langkah akan menjadi kebaikan. Jadi watée geukalon kebaikan nyan lé Syakban, sehingga geukheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakon han beujiôh lom rumoh lôn, nyak le lom langkah." Lima laisal jadid, pakon han ya Allah lôn jok nyang barô? Di saat Syakban geumeuseudeukah keu ureuëng tuha di masjid, roh geujok bajée nyang tuha, bajée luwa. Watée geukalon pahala seudeukah lé Syakban, dudoe neukheun, "Lima laisal jadid, pakon han lôn jok nyang barô lom?" Lima laisa kulluh, pakon han lôn jok mandum? Di saat Syakban deuh geukalon pahala seudeukah, watée trok sidroe ureuëng inong bak binéh jalan, geulakée makanan beuôk keu aneuk-aneuk geuh ka deuk, Syakban roh geubagi dua, kareuna siteungoh geukeubah keudroe geudeh masjid geupajoh treuk lheueh meugreb, siteungoh treuk geubantulah ureuëng inong nyoe nyang aneuk geuh nyan butuh makanan. Hana roh geujok mandum, roh geujok siteungoh. Watée geukalon keuleubihan meuseudeukah nyan, Syakban roh neukheun, "Lima laisa kulluh, pakon han lôn jok mandum?" Itulah nikmat Allah yang luar biasa. Bayangkan ureuëng cit, dubnan Syakban mantong teuga neuibadat, tapi terjadi penyesalan di saat neukalon nikmat Allah yang luar biasa. Mulai dari alam barzakh, kubu nyan menjadi kebun syurga, dan sampai berakhir dengan yang terakhir, yaitu syurga yang berkumpul mudah-mudahan bersama Rasulullah. Dub Syakban, dub nan geuibadat teulah. Seandainya na kewajiban ataupun dalam kehidupan tatinggalkan ibadat nyan sama sekali, jangankan ibadat sunat, bahkan ibadat wajib, mungkin luar biasa akan terjadi penyesalan. Maka, ureuëng syiek banmandum, marilah yang namanya kebaikan, tameulakée bak Allah di sisa-sisa umu geutanyoe nyoe, bacut-bacut sapoe treuk, tameulakée bak Allah beutôi-beutôi perjalanan geutanyoe adalah untuk menuju kepada kebaikan. Taakui, dunia ini diciptakan oleh Allah untuk geutanyoe manusia. Tapi, donya nyoe geucipta lé Allah keu geutanyoe, dan geutanyoe neucipta lé Allah kon untuk donya, tapi untuk akhirat. Dunia diciptakan untuk makhluk, tapi geutanyoe makhluk geucipta lé Allah kon untuk donya, tapi untuk akhirat. Mudah-mudahan nyoe mantong ureuëng syiek nyang dapat lôn tuan sampaikan, nyang inti jih mantong ureuëng syiek, mudah-mudahan beujeuet keu naseuhat, yang namanya kebaikan, buet menuju kepada kebaikan akhirat, yakni dengan syurga, pasti akan bahagia di saat tanyoe lheueh talakukan. Tapi meunyoe buet gohlom teuntée buet nyan untuk menuju kepada syurga, nyan bahagia geutanyoe sebelum geutanyoe lakukan. Tapi pasti lheueh talakukan terjadi penyesalan. Indah dunia sebelum kita miliki, indah akhirat sesudah kita miliki. Susah teuh meunyoe gohlom taseumayang, adak jeuet bék. Ubé na buet laén tajak peubuet nyang seumayang adak jeuet bék. Kadang simeuna tan sama sekali. Tapi di saat tanyoe ka lheueh talakukan ibadat, ka lheueh tanyoe taseumbahyang, ka lheueh geutanyoe tahadir majlis taklim, ka lheueh talakukan kebaikan-kebaikan nyang laén, pasti akan hadir kebahagiaan. Karena kebahagiaan itu adalah hana musti dengan péng, dan kebahagiaan itu tidak musti hanya dengan kekayaan. Tapi kebahagiaan itu ada pada ibadah atau ketetapan geutanyoe dalam junjung tinggi perintah Allah, tinggalkan larangan. Nyoe sagai ureuëng syiek, mudah-mudahan kegiatan demi kegiatan malam nyoe yang geutanyoe lakukan menjadi suatu kebaikan, menjadi amal kebaikan, sekedar harta infak geutanyoe untuk kebaikan, sehingga terlaksana mulai dari bunoe beungoh hingga ot malam nyoe, lewat rasa tulus dan ikhlas, kiranya harta yang geutanyoe berikan, tenaga ataupun pikiran, lewat gurée-gurée geutanyoe na sidroe dua, mudah-mudahan atra nyan pun beujeuet amal ibadah lewat rasa tulus dan ikhlas. Mudah-mudahan kita semua bersama Rasulullah di dalam syurga Jannatun Naim. Allahumma adkhilnal jannata ma'a Rasulillah. Allahumma adkhilnal jannata ma'a Rasulillah. Allahumma adkhilnal jannata ma'a Rasulillah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, neupeusapat kamoe, ya Allah, bak saboh saat singoh bersama Rasulullah di dalam syurga Jannatun Naim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ot noe mantong ureuëng syiek, leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Bila memang terdapat kejanggalan, kekurangan, beuraya that lôn lakée meu'ah, hanya ot noe yang mampu yang tuan sampaikan. Mudah-mudahan kegiatan demi kegiatan geutanyoe dan meulakée bak Allah ke depan leubeh seumangat, neubri kesehatan kepada gurée-gurée geutanyoe untuk melakukan misi nyoe yang leubeh seumangat, antar sayang menyayangi antar sesama, leubeh-leubeh kepada aneuk-aneuk geutanyoe yang geutanyoe cintai, yaitu aneuk para-para yatim. Dengan berkat doa-doa almarhum almarhumah, kita yang semua neubri lé Allah kebahagiaan di dunia dan di akhirat, dan sisa-sisa udeb yang na bak geutanyoe mampu tajadikan lebih baik untuk menuju manusia yang sukses, yaitu manusia yang menjadi penghuni syurga Jannatun Naim. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Mujibas Sailin. Ot noe mantong ureuëng syiek, karena na kegiatan laén bacut treuk, ya, kadang memang ka teulat nyoe lôn lakée meu'ah, ha? Astaghfirullahu li wa lakum. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.